Diyos marahinal daw po sa Indogabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunya ni iyo ang ika-13 Domingo kan ordinaryong panahon. Ibata man sa Santa Misang ini ang mga minasunod. Pasasalamat dulot kan bunyag asin Matias family. Para sa ligtas asin marhay na salud ni Amabel Maestrado, Cesar, Ian Maestrado asin Aileen Cleofe, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas asin maray na salud ni Rosalia Asense, Janet Villaperte, Ani Servita, asin Richelle Silverio, dulot kan Villaperte family. Para sa ligtas asin maray na salud ni Biel Maria Rodriguez, Carmen Bunyag, asin ang pagkaumay ni Arnaldo Bunyag, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas asin marhay na salud, asin financial blessing to Arnaldo II, Cindy Bunyag, Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Rose. Asin man para sa maray na salud, asin dulot para kay Maria Pidona, asin Jerome Rodriguez, dulot kan Bunyag family. Para maipasa ang CISSP certification exam ni James Christian, asin para man sa kaumayan, asin madaling pagkaumay ni Aimee Lazaro, asin kan sa iyang pamilya, dulot kan Matias family. Para sa ligtas na biyahe ni Ariel Arcilla, dulot ni Maricel Arcilla. Para sa ligtas asin pagkaumay kan mga miyembro kang CRC LLFCC members, lalong-lalo na ki Salvi Cabral. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Vicente Jr., dulot ni Marilo Bindicio. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Florentino, Emilina, Elsa, Salvacion, Randy, Fernando, Eli, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Tita. Para man sa kalag ni Christine, dulot ni Mercy Capistrano. Asin para man sa kapahingaluan kan mga kalag kang naging miyembro kang CRC LLFCC members. Ngunya na Domingo ang satuyang tema, ang tunay na buhay. Ang tunay na buhay, iyo ang nagsusunod sa kabutan kan Diyos. Ang sa iyang kabutan, iyo ang mabuhay kita na may pagpautob sa pangangaipo kan sa tuyang kalag. Sa liturhiya na sa tuyang ipagsisilibrar, idulot niyato ang sa tuyang mga pamibi, tanganing ang buhay niyato madara sa kahadian ng Diyos. Ang sa tuyang selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya asin katuninong nga nagikan sa Dios sa tuyang Ama asin kay Jesucristong kagurangnan mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanig o kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binaot mo kami na magin aki nin liwanag. Warasan na day kami matahoban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Madadangog niyato an enot na babasahon, naan sarong pagkatotoohan dapit sa kagadanan. Alagad an kagadanan na pinagsasabi digdi, bako siring sa satong kagadanan, kundi an satong kagadanan sa kalag, na dulot kan satuyang pagkakasala, o an pagbalga sa saiyang mga kabutan. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunungan. An kagadanan bakong gibo nin Diyos. Dain niya ikinakaugma na ang mga buhay magadan. Ang gabos na bagay, linalang niya, nganing mabuhay. Ang gabos na linalang, sa kinaban marahay. Sa sainda, dainin kamandag para sa kagadanan. An impyerno, dainin kapangyarihan sa daga, huli taan katanusan, dainin kagadanan. Ginibo ning Diyos ang tao, na daing kagadanan. Ginibo na kabaing sa iya. An kaorihan kan demonyo, iyo ang nagdara kan kagadanan sa kinaban, asin ang mga sakop niya, iyo ang nakakamati kaiyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ika sa kung pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. Ika sa kung pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. Ika sa kung pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. Daimo tinugutan na ako madaog kan kaiwal ko. Kagurangnan, binangon mo ang kalag sa mga gadan, inagaw mo ako sa mga nasa lubungan. Ika sa kung pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. Kamo na mga namumuot sa kagurangnan, ahwito nindo sa iya, mga salmo nin kaumawan. Magpasalamat kamo sa iyang ngaran. Minapalipas na an sa iyang karahayang buot. Kun banggi, minabulos an mga luha. Pagkaaga, minasirang an kaugmahan. Ika sa kung pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. Kagurangnan, hinanyuga ako asin kahiraki. Kagurangnan, tawan sa ko an sa imong tabang. An sa kong kamunduan, sinanglian mo nin kaugmahan. Kagurangnan, sa kong Diyos, salamat sa good paman. Ika sa kung pag-uumawon kagurangnan, huli ta ika ang sakong kaligtasan. An Diyos, iyo an ginikanan kan gabos, na yaon digdi, sa kinaban, tanganing kita na mga padangat niyang mabuhay. Alagad ang gabos na yaman kan kinaban, magigisa ng kapaki-pakinabang, kung ini ginagamit, bako sana sa para sa saro, kundi ini para sa gabos man. Inaagyat kita nin kagurangnan, na magkaigwanin pagmakulog sa gabos na linalang niya. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Danay kamong mayaman sa gabos na bagay, sa pagtubod, sa tataramon, sa kadunongan, sa pagmakulog, sa pagkamuot na ipinahiling mi sa indo. Siring man, mag-arog kamo sa pagkamatinao. Aram nindo ang pagkamatinao ni Hesukristo na sa tong kagurangnan. Siya mayaman, alagad, nagpakadukha. Tanganing kamo mapayaman kan sa iyang kadukhaan. Bako na kamo masakitan. Tanganing ang iba makaginhawa. Kundi pagtimbangon kungunyan igwa kamo, tabangan an sa indang kadaihan. Tanganing sa panahon na sindaigwa, tabangan man kamo sa saindong kadaihan. Sa siring na paagi, natitimbang ang pagpatarabang-tabang.
Nasasabi sa kasuratan, ang nagtitipon ning dakol, dai na sobrahan. Ang nagtitipon ning dikit, dai kinulang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsakay giraray paduman sa ibong kandanaw, asin sa baybayon kadakol na mga tao ang nagtitipon sa palibot niya. Si Jairo, puon sa sinagoga, pakahiling kay Jesus nagluhod sa pamitisan asin nakimaherap. An aki kong babae naghihingagdan, madya, ibugtak mo sa imong kamot sa iya, nganing maumayan asin mabuhay. Si Jesus nag-iba ki Jairo, dakol na mga tao ang nagsunod sa iya asin nagsurusuan. Sarong babae na pinagdudugo sa laog nin 10 may 2 taon, dakol na ang tinios sa kamot nin mga parabulong, bako lamang da inarahay, kundi naggana pa lugod. Nakadangog dapit kay Jesus, nagrani sa likuran, sa tahaw nin kadakol na mga tawo, asin tinikwil an sa iyang gubing. Huli taolay niya, kung matikwil ko an sa iyang gubing, ako mararahay. Tulos man sana napundoan pagdugo, asin namatean kan babae naan sa iyang lawas, marahay na. Namatean man ni Jesus na may kapangyarihan na luminuwas gikan sa iya. Nagsalingoy sa mga tao asin naghapot. Si Isay ang nagtikwil kan sa kuyang gubing. Ang mga disipulos nagsimbag, nahihiling mo na nagsusurusuan asin mahapot ka, si Isay ang nagtikwil sa imo. Padagos ang pagalagkalag ni Jesus sa mga tao. Hinahanap kung si Isay mananggad ang nagtikwil sa iya. Ang babae, pano nin takot, asin takig huli sa nangyari. Nagdulok, nagluhod sa pamitisan ni Jesus, nagtuga kan katotoohan. Si Jesus nagsabi sa iya, Aki, naumayan ka kan sa imong pagtubod. Mapasaimo ang katuninongan, asin magdanay ka sa imong pagkarahay. Nagtarampa si Jesus, may nag-arabot hali sa harong kan puon sa sinagoga, asin nagsabi, An sa imong aki gadana, day nakaipuhan na abalahon mo pa ang maestro. Day ininadangog ni Jesus, kaya nagsabi kay Jairo, day kamahandal, magtubod ka sana. Si Jesus day nagtugot na ibahanin si Isay man. Ipinag-iba niya sana si Pedro, Santiago, asin si Juan na tugang ni Santiago. Nag-abot sinda sa harong ni Jairo, asin pinagmasdan ni Jesus an karibukan kan mga naghaharaya,
asin nananambitan na daing untok. Naglaog si Jesus asin nagsabi sa inda, anong ribok asin haraya nin? An aki bakong gadan, kundi nagtuturog sana. Pidanggisihan siya ninda, alagad pinaruluwas niya sindagabos. Kaibaan ama asinan ina kan aki asin ibang katuod. Naglaog si Jesus duman sa nahuhutadan kan aki. Kinaptan sa kamot asin sinabihan, talita kumi, buot sabihon, daragita, sinasabi ko sa imo, tumindog ka. An aki tulos man sanat tumindog, asin naglakaw. 10 may 2 taon na an sa iyang edad. Ang pangyayaring ini sa indang pinagnalasan. Si Jesus nagbuot na day ini ipagsabi sa kisay man, asin nagtugon na ang aki pakakanon. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-uumaw sa imo Kristo, matukaw po. Ngunyan pong Domingo, siniselebrar niya to ang St. Peter the Apostle Sunday. Ini-espesyal na aldaw para ipamibi niya to ang mga padi asin mga relihiyoso na nasa misyon sa iba-ibang lugar magindig di sa satuyang bansa o sa inman na parte nin kinaban. Sabi po baga, dakol an anihon asin diit, alagad diit an paraani. Buksan talugod an satuyang puso, mga puso na magin hineroso sa pagtao, na matabangan asin suportahan ang mga institusyon o mga seminaryo na padagos na minaporma sa mga tao na magbabalangibog kan marhay na bareta na iyo nagiging paraani pag-abot nin panahon. Sa saindong tabang asin suporta, pamibi, mga donasyon, asin pakikisumaro sa mga programa para sa misyon, dakulang pakikihiras sa pagpahayag nin pagkamot asin pagbalangibog kan marhay na bareta. Sa duwang pangyayari na nagpaumay si Jesus, pinapahayag sa nakaini na namumutan kita nin Diyos asin ni Jesus. Siya ang makakapaumay asin makakapara kan gabos na kahilangan, maging pisikal o espiritual. Kung kita minadulok, magin sa doktor o albularyo o parahilot, tanganing maumayan, sinda nagiging instrumento nin Diyos, tangani na kita maumayan asin mabulong. Considering, Diyos man giraray, and may final say kung kita mararahay o dae. Kaya, dawa sa konsay na hospital kita magpabulong, yaon dapat ang satuyang pagtubod sa Diyos, na kita mauumayan, tangani na mapadali ang satuyang pagrahay. Alagad, kung kita mayo nin pagtubod sa Diyos, asin dai itinutugot nin Diyos na kita maumayan, dai nanggad kita mararahay. Sa Ebanghelyo tangunyan na sinasabing 2 birds in 1 shot, 2 milagro sa sarong senaryo ang ginibo ni Jesus. Enot, napaumayan niya ang babaeng pinagdudugo o may hemorrhage. Asin, ang ikadua, ang aki na babae kan halangkaw na opisyal na si Jairo. Sa enot na pagbulong ni Jesus, ang babae maawot na parahayon ni Jesus. Gusto niya na gibuhon ni Jesus, anday kayang gibuhon o day magibukan mga parabulong. Dawaan sa iyang maawot maninigo, asin kinakaipuhan. Nag-isip siya nin espesyal na paagi, tangani na makamtan ini. Imbis na dumulok kay Jesus, asin hagadon ini sa iya, nagduman siya sa likodan, asin tinikwil an sa iyang gubing. Sabi niya ngani, kun matikwil ko sana, an sa iyang gubing mararahay ako. Garo po baga ba kung makatutubod. Inisip daw kaining babae na si Jesus garo bulang kristal. Napakahimas mangyayari an sa iyang hinahagad. Ang paghagad niya nin kaumayan, garo bakong makatutubod.
Ang pagpaumay nin Dios bako minahali sa pagduta o pagtikwil sa kun ano pa man ang mga bagay. Si Jesus mismo ang nagpaumay sa iya. Kundi ang sa iyang pagdulok kay Jesus, dahil sa nanagiyahan. Para mapatutuuhan ini, sinabihan siya ni Jesus, babae, na umayan ka kan sa imong pagtubod. Ang pagtubod bako ang pagtikwil ang nagpaumay sa babae. Ngunyan, ining istorya na ini kan babae, importante sa satuya. Hulitaan sa tong relasyon sa kadaklan na beses sa satong kagurangnan, nakakondisyon sana arog kan babae kan enot. Para baga kita magin maugma. Minsan sinasabi ta na dapat maabot ta ini, makuha ta ini, mangyari ini. Garo si sabi kan babae na, kun matikwil ko sana, mauumayan ako. Sa tuya baga, dapat ma-promote na ako. Lugod lang kawan ang sweldo ko. Sa mga mag-ilusyon, pansinon niya man lugod ako permi. Pakasalan niya na ako. Dahil na kami magparaiwal ni Mrs. o ni Mr. Matapos na ako kan sa kuyang pagklase. Magpundo na ang mga bisyo ko. Dahil man lugod magbalikan sa kuyang hilang, magiging okay ako o magiging maugma na. Minsan an sa tong kondisyon napapangyari o naabot man. Alagad, kung mangyari ini, magpasalamat kita. Kung dahil man mapangyari ang mga bagay susog sa satong inaasahan, girumdumuntaan babae sa Ebanghelyo. Naumayan siya bako dahil sa napangyari ang maut niya, kundi namumutan siya nin Diyos. Siring man sa to, girumdumunta na ang Diyos dakulang maray sa mga bagay na mas urog para makamtanta an satong kaugmahan. Kung dahil man mapangyari ang mga bagay na minamaut ta sa buhay, kung ano man ang mga iyan, kita ang nakakaaram. Giraray, ang mahal na Diyos, ang minagiya sa satuyang buhay. Ang Diyos may paagi, tangani na iligtas kita sa mga kondisyon na sa isip ta kay puhan niya to. Taan Diyos, may plano man sa satuya. Igwanin sarong babae na maut niyang mahiling an sa iyang idolo. Ninhulita ang idolo niya, dahil man perming yaon sa publiko na itong perming mapahiling sa mga tao. Kaya bihira sana magluwasan sa iyang idolo. Ngunyan, sa lugar ninda, nagbisita ining babae, ining sa iyang idolo. Sabi niya, dudumanan ko ini. Yaon nga siya sa mall, kaya maduman ako. Alagad, kan pagduman niya, naka 40 minutos na siya, siging ikot mayong parking lot. So, dahil niya mahihiling ang sa iyang idolo, kaya sa pagkadisperada niya, nagtingag siya, sabi niya, Lord, tawan mo ako nin parking lot. Kung tawan mo ako, madonar ako sa simbahan. Kan pagkiling niya, nahiling niya, may paluwas ng sarong kutsi. Sabi niya, never mind Lord, igwa na ako nahiling. Kung kita desperado, asin desperada, mayong-mayo na nin madudulukan, minaagrangay, minaluhod, minapaluha kita sa atubang nin kagurangnan. Pero halos kadaklan sa to, kinakaya susog sa satuyang pansadiring kakayahan. Kung mayo na, kung maluluya na, kung nasa puro na, saka na minadulok sa iya. Kung marhay pa ang gabos, kung ang mga bagay nasa lugar pa, asin produktibo, ang pinansyal, ang mga relasyon, ang mga pagrurugaring, kayamanan, iniisip ta, asin inuumaw taan sa diri, sa satuyang naabot, asin ginigibong mga desisyon para maabot ang tuktok kan sa tuyang inaapod na tagumpay. Dahil po kamo masala sa pagkasabot ka ini. Mayong maraot na magdulok kita sa Diyos kung kita nasa makuring kadipisilan o sinasabitang desperado o desperada na kita.
An mga tawong nasa krisis, padagos na minarani, minadulok Jesus kan siya yaon sa panahon kan sa iyang pagbalangibog. Sa Ebanghelyo, nga niunyan, si Jairo, asin an babae, nagdulok kay Jesus, tamayo na sindang madulukan. Alagad si Jesus, day lamang nagduwa-duwa, natabangan sinda. Day kita masupog na dumulok sa iya, sa oras din sa tong pangangaipo. Day kita nanggad magduwa-duwa na mag-agrangay sa iya, sa oras din sa tuyang krisis, pangangaipo, kadipisilan. Sa pagtubod, naniniwala kita sa Dios na dadangugon asin mahiro siya para tabangan kita. Pero tahahalaton ta pa na dapat nasa krisis kita. Sayang lang, nahalaton ta na maging desperado o desperada kita bago dumulok sa iya. Sayang sa nata, bako man iyan an maawot nin Dios sa sato. Sayang sa nata, bako iyan an satong kaipuhan. Mayong kaduwada-duda, ang Dios iyo an satong kaligtasan, tabang asin para paumay. Pero, ang maawot nin Dios para sa sato, urog o mas padyan. Sa satuya, ang Diyos pinapahayag ang sayang sadiri na garubaga sarong ina, satong ina, ama, namumutan, amigo, amiga, namumutan kitang lubos kan sa tuyang Diyos. Dawa ini sarong misteryo sa iba, asin masakit akuon kan iba. Ang relasyon nin Diyos sa to, bako sana na siya, ang satong inaapod na problem solver. Kung padagos tang pinapasipara ang maabot niya, sa satuya, kung simple sanang minadulok kita sa iya nagaro siya si Mr. Fixed It kan sa tong buhay. Ang Diyos mas urog pa sa mga ini ang maut niya. Gusto niya na ihiras an sa iyang buhay sa satuya. Maut nin Diyos an sa tong pagkamuot. Hilingon ta, gurano daw kita kayaman sa satong buhay kung minadulok kita sa Dios bako sana sa mga oras na kaipuhan ta siya kundi sa araw daw. Gurano daw kita kaugma an satong buhay kung minara ni kita sa Dios bako sana sa oras kung kita nasa krisis o desperada na kita kundi dawa sa oras na nag-uumapaw ang grasya asin biyaya sa satuyang buhay. Kung pupo nantaan aldaw nin satong buhay na namumutan kita nin Dios, kung mamation taan sa iyang presensya asin pagkamuot, mantang minaatubang kita sa mga tawo, sa mga pangyayari sa satuyang buhay, gurano daw kararom, gurano ikakapasalamat, gurano kaugma daw ang buhay niya to. Ining klase nin buhay ang kaipuhan ta. Kaya sayang kung dumulok sa nakita sa iya sa oras na kita nangangaipo. An magtubod tangani na dangugon kita asin tabangan kita nin Dios, iyo ang pinapasabot sa Ebanghelyo, tangani na makamtanta ang tunay na buhay. Pero dayta man halato na mag-abot sa puntong malaag kita sa krisis, alanganin o sa makuring pangangaipo bago dumulok sa iya. Iibata ang mahal na Diyos sa kada momento kan sa tong buhay araw daw. Namumutan kita nin Diyos, ako unta iningon yan, ini an maut nin Diyos sa satuya, asin ini an satong kaipo. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos ang makakamhan, Kagibo kan langit asin daga. Kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. asin sa sarong kagurangnan, Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw,
totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, Nagtios sa usugod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin ang Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako, buhay liwat nin mga gadan, asin sa buhay na maabot na panahon. Amen. Nagsasarig sa danay na pagkamot kan Dios sa katawuhan, magdulo kita sa iya, sa pagdulot kan sa tuyang mga kahagadan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, maging tunay na komunidad nin pagkamuot, kung sain ang gabos, inaako asin mayong isinisikwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pasabungan kan espiritu ang gabos na miyembros kan sa tuyang komunidad, na magbidbid kan karahayan nin lambang saro, asin maging bukas ang puso sa pagmangno, kan mga nagmumundo asin nagahanap nin kaibahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaranin paglaom, hulikan sa tuyang mga kasalan, makatalastas na si Kristo, kaibahan niya tong naglalakaw, asin nagpapaasan kan sa tuyang mga kagabatan sa buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, nayaon sa mga harong o ospital, magkusog ang buot sa pag-ako, kan anuman na krus na maawot ipapaasan sa inda ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, ako ni Kristo sa iyang kahadian nin pagkamuot, asin katuninungan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, sa muyang salamat sa paghimati kan sa muyang pamibi. Aramuan sa muyang mga pangangaipo, labi pa sa samuyang mga ipinahayag sa tataramon. Warasan an makakarahay sa mo, asin an makakapamuraway sa imo. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Dios na nagpapanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan na huli kan mga banal na atang, magin maninigo ang samong mga paglingkod. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan, katuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkahirap, amutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing maamutan mo sa mo, ang namumutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa mga balaog mong napatimasang mi, sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kaibakan kami man, kay kagurangnan, kaibakan gabos na angheles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ika ng gadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, sinitinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakankay ni. Tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom kay ni. Ay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin tanay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubo. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinakamareta niya.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapaginabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong obispo si Rolando, sinkan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen ay kan Dios, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga kapanahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasaalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan magmampaglawam asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Heso Kristo.
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ang sa akong katuninungan, itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahon kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, daanay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang Uyang harom. harom. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang nan, namimibi kami na ang banal na sakripisyo na samong dinulot, asin pinakinabangan, buhayon kami tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sagkod paman. Huli ki Kristo sa mong kagurang nan. Amen. Maluhod po sa pagpamibi kang Horacio Imperata. Horacio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang may herakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan na lilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingawa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami hulikan mga bakunang napagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingoa, nagamiton ining mga bakuna tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sa diri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkuran. Itaw mo sa mo ang biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon. Min kasakitan asin magdarasa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipabibi mo kami. Matukaw po kita para sa anunsyo asin pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satong silibranting ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Villa. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Absalon Abyo and Family, asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Pasalamatan taman ang manihamento asin pag-iriba kan BBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa BBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attinder ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon.
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. idukuan sa indong mga payo, asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Dios. Ilikay kamo kan Dios na makakamhan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin Dios na karahayan, nin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya ang sayang tataramon sa saindong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Itanom niya ang sayang tataramon sa saindong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa sayang mga dalan, danay na nakakamidbid kan matanos, asin marahay sagkod na lumaog kamo sa saindong langit nun na pamana. Amen. Sin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray po sa inyo.